Боны ма рӕстӕджы хорзӕх уӕд эфиры та нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Хурхӕтӕны мӕй райдыдта, ацы афонмӕ та уалдзыгон куыстытӕ хъуамӕ кӕронмӕ ахӕццӕ уой, фӕлӕ ацы аз уарынты аххосӕй куыстытӕ къуылымпы кӕнынц. Пъланмӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны быдырты уалдзыгӕндтӕ хъуыд 109 000 гектары байтауын, фӕлӕ дзы абонмӕ байтыдтой 52 000. Тауинӕгтӕм ӕмгъуыд ис 15 июньмӕ ӕмӕ уый хъӕууон хӕдзарады кусджыты ныфс бынтон нӕма асаста. Фӕлӕ ма ис ахӕм быдыртӕ ӕмӕ дзы тыхджын уарынты фӕстӕ ницуал байтаудзынӕ. Уыдон фылдӕр сты Дыгуры ӕмӕ Ӕрӕфы районты. Ам ранӕй-рӕтты доны ӕмвӕзад схызт иу метрмӕ. Бахъыгдардта 800 гектары бӕрц. Чысыл цӕугӕдӕттӕм хӕстӕг цы быдыртӕ ис, уым мӕры нал баззадысты хъацӕнтӕ ӕмӕ ӕндӕр хъӕугӕ фӕрӕзтӕ дӕр. Ныртӕккӕ районты разамынд нымайынц зианты аргъ. Хъуыддаг ма къуылымпы кӕны, быдыртӕ кӕй нӕ бафӕдзӕхстой, уый дӕр. Не сфӕлдыстадон къорд бабӕрӕг кодта Дыгуры районы быдыртӕ. Ам сӕмбӕлдыстӕм хъӕууон хӕдзарады бынӕттон управленийы сӕргълӕууӕг Бадриты Маринӕимӕ. Марина, дӕ бон хорз, ма ма нын зӕгъ, май дӕр фӕцис, июнь райдыдта, уалдзӕг уыдис къӕвдаджын, искуыд уӕ бахъыгдардта уӕ куысты? Ӕгас нӕмӕ цотӕ Лада. Алкӕддӕр ӕгудзӕг хабӕрттӕ фӕккӕнӕн, цидӕр нӕмӕ лӕгъуз е, цидӕр идейи, зӕгъгӕ. Ма уотӕ ма рангъӕлетӕ, что цӕгӕйдӕр хъӕбӕр ӕгудзӕг ан, хуарз хабӕрттӕ дӕр нӕмӕ е. Аци уалдзӕг зин уалдзӕг ӕй. Айдагъ мах райони нӕ, фал ӕгас Цӕгат Иристони дӕр. Уаруй, косун нӕ уадзуй. Фал Одессити бацӕуӕн мах зӕнхкосгутӕ алли хуӕрзбонӕй дӕр куд испайда кодтонцӕ ма цӕйбӕрцӕ райтудтонцӕ. 12 000 гектаремӕ хӕстӕг нӕмӕ уже итуде. Ес ма си ракустӕгтӕ дӕр. Фал си хъӕбӕр боз дӕн. Уотӕ ӕмхузӕнӕй ке ракустонцӕ, уотӕ син ке рантӕстӕй. Ӕмбурд ӕнцӕ, ӕмбурд. Гъигӕ ба нӕ хъӕбӕр бадардта. Еуӕхӕн уарунтӕ цӕуй ма уӕртӕ Хуцауни хатиргӕн фудбони арф аргъ ка е уже дууӕ хатти хъӕбӕр ратудта. Хъӕбӕр устур зӕнхитӕ ралӕгъуз кӕнуй. Иннердиги бабӕй Дигорский къанау хуннуй хе дӕр уойбӕрцӕ руаруй ма уойбӕрцӕ дон къанауи нӕбал фӕццӕуй ма будуртӕй бо райвулуй. Зын бауырнӕн у, фӕлӕ мӕнӕ ацы уӕздан цӕугӕдон арф арыхъ куы фезнӕт вӕййы, уӕд бӕстӕ йӕ хъӕлӕсы ахӕссы. Нӕ бацауӕрста Дыгуры районы быдыртыл дӕр. Тыхджын уарынты фӕстиуджытӕ уынут уӕхӕдӕг. Апрели мӕйи кӕрони адӕми таун байдӕдтонцӕ. Фал мӕнӕ аци арф-арӕхъи дон ка е уже дууӕ хатти сӕбӕл ракалдӕй ма имӕ уӕхуӕдтӕ уинетӕ, цӕттӕй тут ма имӕ цитӕ бакодта. Байдзаг ӕй мӕнӕ хурӕй дӕр бӕлӕстӕй, гье уотӕ райвулуй и донмӕ. Ӕмӕ йӕ ахӕм фӕзуӕттӕ бирӕ ис уӕ районы, доны бын чи фӕцис? Ес си, уой туххӕн ма айдагъ ами нӕ, фал ма дӕлӕ иннӕ будурти уордӕмӕ нур бацӕуӕн дӕр нӕййе, уонӕбӕл дӕр ракӕлуй дон, ма хеддӕр мӕнӕ лами буни фӕцӕнцӕ. Бӕлӕсты сӕстытӕ хур ӕмӕ дурӕй быдыр куы ссыгъдӕг кӕной, уӕддӕр дзы пайдагӕнӕн хӕстӕгдӕр рӕстӕг нӕй. Ну, а темӕй неци гӕнӕн бал ес. Мӕн аци бӕлӕстӕй дӕр рандӕ кӕнун гъӕуй, мӕнӕ еугур хуӕрӕ нецӕй ма ӕфснайун гъӕуй ма уой фӕсте ба нести кӕндзӕнцӕ. Ӕвӕццӕгӕн ма ногӕй мӕр баласын хъӕудзӕн ӕви йӕхимӕ ӕрбӕздзӕнис? Ну, ӕхеуон дӕр бӕззей, фал мӕн ӕй ба рандӕ кӕнун гъӕудзӕй. Мӕнӕ мӕнӕ уже еугур хурӕй ма косгӕ-косгӕй дзи техникӕ дӕр сӕтгӕ кӕндзӕй ма сеци гъезӕмӕрттӕ кӕндзӕнцӕ. Хуыздӕр уавӕры нӕй цӕугӕдоны иннӕ фарс цы зӕхх ис, уый дӕр. Еурбамӕн лӕууӕн арфӕрхӕнӕ галеу били фарсмӕ си мӕнӕ аци зӕнхи адтӕй семечкӕй тут. Ма уӕхуӕдтӕ уинетӕ уӕртӕ бӕлӕсти буни фӕцӕй еугур мусор. Ма еурбагъӕудзӕй хайдӕр ӕфснайун. Ма имӕ удта кӕссӕнцӕ ма ма ин ести гӕнӕн уодзӕй ма байгъуд кӕндзӕнцӕ, пухцийӕй бакӕндзӕнцӕ кенӕ ма тыйгитӕ ма идарддӕр ӕй гъуд кӕндзӕн. Ӕхсынынӕй дарддӕр Дыгуры районы хъыгдард баййӕфтой нартхоры хуымтӕ дӕр. Сисын сӕ нӕ къухы нӕ бафтыд, уымӕн ӕмӕ сӕм цъыфӕй бацӕуӕн нӕ уыд. Фӕлӕ хуры тынтӕ куыддӕр зӕххыл андзӕвдысты, афтӕ районы хӕдзарадты техникӕ рацыд ӕнӕхъыгдард хуымтӕм. Бавнӕлдтой сӕ уалдзыгон быдырон куыстытӕм. Кӕцидӕр будуртӕмӕ абони дӕр мах бон бацӕун нӕма ӕй, цӕмӕй син аргъ искӕнӕн, цӕйбӕрцӕ знаггади конд ӕрцудӕй, гъе уотӕ уаруй, уарунтӕ, уарунтӕ ма хъӕбӕр цъифӕй ма нӕ бон бацӕун нӕй. Атӕ нӕхе нимӕдтитӕмӕ гӕсгӕ ба нӕмӕ уотӕ кӕсуй, ма мин гектаремӕй фулдӕр гъигӕдард ӕрцудӕй. Фал нӕ зӕрдӕ дарӕн ма ма ес уӕхӕн уавӕр, ма нӕуӕгӕй сӕ райтаудзӕнцӕ гъигӕдард ка рцудӕй, уонити кадӕр сӕ пухци ракӕндзӕй, кадӕр сӕмӕ минералон хъацӕнтӕ бахӕсдзӕй ма кӕд сӕхебӕл схуӕциуонцӕ. Ӕмткӕй та цытӕ байтыдтат цас? Аци анз нӕмӕ минкъий хуӕздӕр дууӕ мин гектаремӕй хуӕздӕр ес фӕззигӕндтӕ итуд. Удта нӕмӕ еу 700 гектари ес итуд семечка муггагӕн. Иннӕ ба нин ӕгасдӕр ӕй надхуари. Ма ма итаудзӕнцӕ надхуар. Марина, куыд зонӕм, афтӕмӕй мӕнӕ фӕстаг азты санкцитӕ дӕр сахадыдтой уыцы хъуыддагыл. Фылдӕр ӕргом здӕхын райдыдтам бынӕттон мыггагмӕ. Сымах фермертӕ та? Мах фермертӕ дӕр нечи уӕлдай ӕнцӕ, кӕцӕй не мах ӕндӕр ӕргом зӕгъдиан фӕсарӕнтӕй ци муггӕгтӕ ӕрбаласунцӕ, етӕ федардӕр ӕнцӕ, фулдӕр тиллӕг дӕттунцӕ. Фал нин нур нӕййес ма нӕхе Краснодарский селекци ка хеуонӕмӕ нӕхе рахаттан ма хеуонӕй итауӕн. Ӕмӕ нӕхимӕ дӕр куы ис ахӕм куыстуат, мыггӕгты куыст чи кӕны, уыдонимӕ ӕмгуыстад кӕнут? Косӕн, мӕнӕ гъӕдгӕрони хӕдзарадӕ ка ирагрӕзӕгӕ хеуомӕй фӕййесӕн мах сойи муггӕгтӕ. Мӕ бон зӕгъунӕй ма уӕхӕн сойи муггаг фӕсарӕнтӕй ке ӕрбаласиуонцӕ, уонӕмӕ дӕр на адтӕй уӕхӕн муггӕгтӕ, гьанӕмӕ цӕхуӕн муггаги цӕхуӕн сортти хеуӕхӕн. Баварий хӕццӕ дӕр картофӕй ка косуй, Баварий хӕццӕ дӕр ӕмгуст кӕнунцӕ, уордиги дӕр фӕййесӕн картофи муггӕгтӕ. Ома, сымах кӕнут картофы куыст дӕр ӕмӕ кӕдӕй райдыдтат, стӕй цас байтыдтат? Цидӕр рӕстӕг нӕ равардта уӕхӕн равгӕ. Уоци рӕстӕг ӕдзохдӕр уаргӕ кодта, нур ба уже картофӕн ӕрӕгиауӕй итаунмӕ. Ма нин нӕ бантӕстӕй аци картоф ниййаразун. Бонахастмӕ гӕсгӕ та тауинӕгтӕ нӕ? О, куд рӕстӕг куд дӕттуй Хуцау, гъе уотӕ сӕ итауӕн. Куд загътон, уотӕ хъӕбӕр ӕмзӕрдонӕй фӕййагайунцӕ ма хор куддӕр ракӕсуй, гъе уотӕ адӕм будуртӕмӕ ма косгӕ. Зӕхкусӕгӕн йӕ куыст афтӕ у, ӕмӕ ӕмгъуыд ын ис. Уый аразгӕ у канд йӕхи фыдӕбонӕй нӕ, фӕлӕ ма боны ахастӕй дӕр ӕрдз ын цы уавӕртӕ дӕтты. Ацы аз раппӕлинаг не сты, афтӕ бамбӕрстон ӕрдзы уавӕртӕ. Уырыссагау экстремальные условия, экстремальные. Фӕлӕ уӕддӕр федтам, ис уым хорз техникӕ. Уыдон, ӕвӕццӕгӕн, сарӕхсдзысты, цӕмӕй цавӕрдӕр куысттӕ фӕуат. Сарӕхсдзӕнцӕ дӕр, удта сарӕхстӕнцӕ, уомӕн ӕма уӕхӕн техники хецау ку нӕ уаййанӕ, уӕд ин ӕй бӕрцитӕ нӕ рантӕстайдӕ нуриуӕнгӕ. Ӕрдзӕмӕ кӕсгӕ, ӕрдзи уавӕртӕмӕ кӕсгӕй. Кӕд нысан кӕнут райдайӕн фӕззыгӕндтӕ ӕмбырд кӕнын? Фӕззигӕндтӕ мах райони ӕмбурд кӕнун райдайунцӕ июни мӕйи кӕрони, кенӕ июли мӕйи райдайӕни. Фал бабӕй е дӕр айдагъ нӕхецӕй гӕнгӕ нӕй, нӕхе фӕндонӕй гӕнгӕ нӕй, Хуцау куд ратдзӕй, уотӕ рӕстӕг ӕрдзӕ куд бацӕттӕ уонцӕ, гъе уотӕ. Нӕ зӕрдӕ сӕбӕл хъӕбӕр дарӕн фӕстаг рӕстӕгмӕ ӕрдзи уавӕртӕ куд иссӕнцӕ, уомӕ гӕсгӕ гъе уордиги гъӕуама хуарз тиллӕг исесӕн. Ацы аз митджын зымӕг уыдис, иннӕ азтимӕ куы абарӕм, уӕд? Мет дӕр удта зӕнхӕ дӕр дзӕбӕх ниссалдӕй ма дзӕбӕх фӕлмӕн зӕнхӕй косунмӕ ӕнцонӕй. Ӕмӕ фӕззыгӕндтӕ ссыдысты ӕмӕ сӕ разы стут? О, нуртӕккӕ бал сӕ уавӕртӕ куд ӕнцӕ, уомӕ гӕсгӕ хъӕбӕр дзӕбӕх нин ӕнцӕ. Ма нӕ зӕрдӕ дарӕн мацибал нӕ бахъор кӕнӕд, ӕрдзӕ нин мацибал фидбилиз ӕрхӕссӕд, ӕндӕр ба нӕмӕ гъӕуама уа хуарз тиллӕг. Мӕнӕ стӕм нартхоры быдыры уый у ацы азы тыд, нӕ? О, о, а уалдзигони тудӕй ке райтудтонцӕ, етӕ бӕргӕ дзӕбӕх ӕнцӕ, ма ма хенур ке къохи нӕма бафтудӕй, хеуонӕн дӕр нӕ зӕрдӕ зӕгъуй, ма цубур рӕстӕгмӕ сӕ къохи куд бафтуйа, ма фӕззӕгмӕ сӕ къохи хуарз тиллӕг, куфттагти тиллӕг куд бафтуйа хеуотӕ. Бузныг, уӕ къухы бафтыд. Куыд загътам, афтӕмӕй аграрон ӕмгъуыдмӕ гӕсгӕ, ома 15 июньмӕ быдырты ис уалдзыгӕндтӕ тауыны фадат. Уӕвгӕ та ӕрдзон фыдбылызты аххосӕй зӕхкусӕг ӕфтиаг райсыны бӕсты арӕх хӕрдзты бын фӕвӕййы. Ахӕм цаутӕм йе ргом аздӕхта Ӕлборты Алисӕ дӕр. Бузныг, Лада, ӕрдзон ивдзинӕдтӕ зынгӕ ахадынц хӕлцадон ӕдасдзинадыл. Зынгӕ фӕкъаддӕр вӕййы тыллӕг. Уӕдӕ мӕры хӕрзхъӕддзинад дӕр афтӕ. Экономикон ӕнкъуыстытӕ хъыгдарынц продукци чи уадзы, ӕрмӕст уыдоны. Уый зӕгъӕн нӕй аграрон къабазӕй, се нтыстдзинӕдтӕ комкоммӕ баст сты ӕрдзы ивддзинӕдтимӕ. Зӕгъӕм, Перуйы 1600-ӕм азы вулкан Уайнапутина, зӕгъгӕ, куы стыдта, уӕд уӕлдӕф байдзаг ӕрхутӕгӕй. Хуры тынтӕ зӕхмӕ нал хӕццӕ кодтой. Европӕйы ӕмӕ Уӕрӕсейы ралӕудысты тынг уазал бонтӕ. Уый тыххӕй тыллӕг фесӕфт, адӕм та ӕххормагӕй мардысты. Индонезийы дӕр 1115 азы Тамборы вулкан ӕрхаста стыр бӕллӕхтӕ, стратосферӕмӕ бахауд сондоны туагад, ӕмӕ уый расайдта тыхджын уазӕлттӕ. Ахӕм зынвадат рӕстӕджытӕ бахъыгдардтой Европӕ ӕмӕ Цӕгат Америкӕйы. Хойраджы ӕргътӕ уӕлӕмӕ хизын райдыдтой, ралӕууыд ӕххормаг рӕстӕг. Уӕдӕ стыр китайаг стонджы тыххӕй дӕр бирӕтӕ фехъуыстой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы хъуыддагӕн фыццаджыдӕр уыд социалон ӕмӕ политикон аххосӕгтӕ, фӕлӕ ма уыцы рӕстӕг Китайы арӕх цыдысты донивылдтытӕ. Уый фӕстӕ та ралӕууыд хус рӕстӕг. Ӕрдзы ивддзинӕдтӕ бахъыгдардтой хуымгӕндты 55%. Мӕнӕуы тыллӕг нал фаг кодта, адӕмыл стонг рӕстӕджытӕ скодта. 2010-ӕм, 2011-ӕм азты Америкӕйы Иугонд Штатты цалдӕр мӕйы уӕлдӕфы температурӕ 40 градусӕй дӕлдӕр нал хауд. Фос кӕм хизой, ахӕм бынӕттӕ нал уыд. Тыллӕг сӕфт. Сӕ бӕстӕйы экономикӕйы зиӕнттӕ та баисты 5 милуан долларӕй фылдӕр. Испанийы та 2014 азы хус рӕстӕджыты тыххӕй фесӕфтысты оливкӕты тыллӕджы 40%. Уый расайдта зетийы дефицитмӕ. Уый дын мӕ дзуринӕгтӕ, Лада. Дарддӕр дӕхӕдӕг. Бузныг, Алиса. Адӕймаг ныфсӕй цӕры. Зӕрдӕ дардзыстӕм ӕмӕ зӕхкусӕджы фӕллӕйттӕ кӕй нӕ фӕдзӕгъӕл уыдзысты. Ӕмӕ фӕззӕджы сӕ бӕркӕдтӕй нӕ иумӕйаг хоры къӕбиц байдзаг уыдзӕн. Афтӕмӕй уал ын зӕгъын нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.